Hi guys, appíngém kumríksudung, ngo Hemonto Pegu bí. Silo ngolu Phoba festival gídak, silo first longé, odokké idé soné party sé, ané party é gumrak soisula dung, édémíng gípídan gela ngolu silo karíksuto, bus lo gídung ngolu. Supak ngolu gídak main stage lopé, odokké ngoluk group dé gídak, ngoluk group dé fashion show party é, édémíng silo fashion show lok rehearsal ikolo gídak. Nolu video sém katíl dutok, skip mapé. এইটো হাতীটো ফেমাছ আৰু গুং আৰু লাজুকী বান্দৰ পায়। Odokké sé kanam sé Phoba festival main gate dé, mojapé bulu pettangé sité milíkla létak, kangkanopé. Ngolu main stage pé pímada, sé ari aripé dukan é mojapé patidung, odokké ílí kabéng nammélé main stage dé, odokké dekoi moja mojapé ukumém bulum bonaitak, sé bulu tu dukan é bulu, sé bulu terrace sokko katok. Sé odokké kanam sé main stage dé, asol main stage dé sé bona. একমাত্ৰ এখনি মৰমৰ কন্যা, সেই কন্যাজনীৰ নাম হৈছে পবা বৰ্ষা অৰণ্য। আৰু এই পবা বৰ্ষা অৰণ্যখন সংৰক্ষণ কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি প্লাষ্টিক ব্যৱহাৰ কৰা নাই, ডাঙৰ ডাঙৰ শব্দ ব্যৱহাৰ কৰা নাই। ঐনিতমেৰে, বিহুগীতেৰে, সুহুৰিৰে, বাঁহীৰে আমি এই পবা মহোৎসৱটি উদযাপন কৰিবলৈ লৈছোঁ। এই ঐনিতমটি মই আজি উদযাপন কৰিলোঁ বুলি ঘোষণা কৰিলোঁ।